Pourquoi dit-on rire dans les expressions françaises? Je ne peux en aucun cas vous garantir que vous serez mort de rire en écoutant cet épisode. Mort de rire, une expression familière où le mot « mort » désigne l'intensité. C'est drôle à en mourir et il paraît que c'est arrivé ce qu'on ne vous souhaite pas. Sans risquer de mourir, on dira aussi dans le langage familier qu'on est pété de rire ou plié de rire. Dans les deux cas, le rire est si intense qu'on doit se plier en deux pour détendre notre diaphragme qui s'est contracté. Ici, le verbe péter voulant dire casser. On est cassé en deux de rire. On dit d'ailleurs aussi rire comme un bossu pour les mêmes raisons. Toujours dans la même veine, on dit se tordre de rire, car les convulsions nous obligent à nous tordre pour essayer d'enrayer le rire. À propos d'émotion, pleurer de rire fait partie des autres réactions que peut provoquer un énorme rire. Les expressions éclater de rire et rire à gorge déployée abondent dans le même sens, celui d'un rire très sonore, bruyant. Au Moyen-Âge, on disait s'éclater de rire ou rire à gorge rompue, à gorge estendue et même à gorge déboutonnée. À chaque fois, on rit aux éclats sans retenue, la bouche grande ouverte. Toujours dans la catégorie du rire bruyant, deux autres expressions, un rire homérique et rire comme une baleine. Pour le rire homérique, remontons logiquement jusqu'au poète grec Homère qui au IXe siècle avant Jésus-Christ décrivait dans l'Iliade un repas où les dieux rirent très fort à la vue d'Héphaïstos, et le rire d'un dieu de l'Olympe résonne forcément. Pour l'expression « rire comme une baleine », deux explications possibles. La première, c'est bien sûr le parallèle entre la gueule immense de la baleine qui s'ouvre et celle de notre bouche, la taille appuyant sur l'idée d'intensité du rire. Et puis, une deuxième explication opterait pour une allusion à la baleine du parapluie qui est forcément tordue lorsque le parapluie est ouvert, tordue comme nous quand nous rions fortement. Dans un tout autre sens, on utilise l'expression « rire au nez » quand on se moque de quelqu'un sans s'en cacher. On peut aussi rire aux dépens d'autrui quand on fait des plaisanteries sur quelqu'un pour amuser les autres. Le moquer pourrait d'ailleurs rire jaune, autrement dit se forcer à rire pour masquer une gêne. Rire jaune, une expression qui a d'abord existé au XVIIe siècle sous la forme rire jaune comme farine. Farine, en argot de l'époque, désignait quelqu'un de vicieux. Il s'agissait donc d'un rire malsain, gênant. Ensuite, au XVIIIe siècle, rire jaune a pris son sens actuel en référence aux hépatiques qui ne pouvaient dissimuler leur maladie à cause de leur teint jaunâtre et qui se forçaient à rire pour masquer leur faiblesse. L'expression « rire dans sa barbe » est une image évidente du barbu qui peut cacher son rire et donc le rendre discret. Rire dans sa barbe peut ainsi provoquer la satisfaction d'avoir réussi à le dissimuler. Enfin, terminons avec le pince sans rire, qui peut provoquer un fou rire. Le pince sans rire pratiquant l'humour à froid, l'air de rien. Une expression dont l'origine se situe au XVIe siècle grâce au jeu de société très populaire à l'époque, le « je vous pince sans rire » qui consistait à pincer les joues de quelqu'un avec les doigts pleins de suie et si quelqu'un riait parmi les participants, il prenait la place du barbouillé et ainsi de suite. Notez aussi qu'en vieux français, pincer signifiait railler et que pincer en riant voulait dire offenser en faisant semblant du contraire. Voilà, nous aurons évité de rire gras, c'est-à-dire de façon impolie. Sur ce, à bientôt.